ahavar Umswai longnon kibang APHLC thangthang niphai koirai sipen There niphai siang bong 20 Baithalangso LAC angkang constituency wise rally kapedo jiaphan kahumridam Nijang Karbenglong Amri MSC constituency keparlo Umswai PWDI bialong Amri ahavar tami APHLC ansuse kapang tang jiaphan pura APHLC Central Committee pen kejalin 20 Baithalangso LAC tami constituency wise rally pedonang jipu alam thepen pini Baithalangso LAC amai Bikram hanse pen japonsi Cingki Cithan pon amai pedoponlo. APHLC Central Committee Direction pen lo 20 ST Baithalangso angkang long non kibangji 21st February to 1st March la ni sirkep an nitum constituency wise long rally padoji labangso rally long dak Amri constituency pen dame ki doji aphansi chisik pon ason si banglo lasi 20 ST Baithalangso LA pen si nitum dak nang visit lo la pen CC committee president Carlin inti ake hai la pen general secretary alang lida dolo la pen kadu we dak CC body atum tong sokot pen tum nang chitong lo lasi labangso sai 21st pen tum duaram la pen chengpo kapajudami ha amrek 9 constituency an lasi labangso mai phansi ni tum nang chingwai chingsai phansi CC body hanang che tong mansi ban muluk kon bak sichtong ni pulason akha muluk bang ni tum non mat dak me exact figure bang paklang thek the sita ni tum chopil je Amri long son son tame karbi tum dolo tiwa tum dolo khasi tum dolo jentia tum da do mene panar sangkeche patum ka duk weda do mene so ni tum 20 ST Baithalangso LA penalang litum phan tame chu ipil lo je labangso a rally long nang ke dun pen nang participate dun je phan sini tum chu hang pon lang litum phan so nil tum sirkep homosti long 9 days si continuous program si doje portion tum si tin long bang ni tum muluk doji po ni tum expect one but still ni tum alang litum han chu ipil lo chu hang lo je nil tum long nang chirap nang chitu dun thal bangso a movement long ke bikhoi ke lahen lo non apor hot Kamatapur phan tame bang hang bom lo Eastern Nagaland tame phan tame bang hang bom lo lason si kaprek tribes atum tame amethanga rights indigenous rights ke longji phan bang chi hang bom lo lasong bong pen Karbiang long la pen and hills non ke de mahasao articles 244a ke ha 1969 pen si constitution of provision ke long tang lo sitame bang han ki pg hot bang ke tum han mang nang panung kuk lonte government of India phan ke lumta pini bang ke ang tek cepak lang dun wek nang pupusil labang so initiative ni dum dengpon on top 6 schedule kapang tang nang ji 6 schedule ateng pen paragraph ateng pen labang so paragraph kapachuni pan itu ipil pon di pen la so APHLC pan bangi puge mane lomsum na jilla tum jilla son bang kadu anne yaga munit ke doswar la Karbiang long ki dutum adadun karbis la tumban ke ponpe pusun se bang cetan la pusun se pui se na APHLC ke alomso phan pu kaning je la chok che pin alam se bang jilo APHLC ha Meghalaya hut undivided Assam lo 1960s pen lo la so APHLC dan tum Karbiang long mang 2019 ni tum sar jai ka thar pen sing thur pon lo revive pon lo la so teng 19 pen non 2023 dang lo sita ni tum step back be pin lang ni tum rat along ke dam tan tum ing ton de lang la pen legal hin puno high court along puno supreme court along puno case ki pidam tang la pen non ki pidam jienda dola pulon te la ke ratum la son kaning je pule kaning je ke la ke ko manne la national party atum APHLC regional party phan kangtang ke lang dunun e jok sila bang le kaning je la si nitum pulo APHLC long bang ke ahok lo nitum la tribes atum ake mang tribes tum a rights upon nitum ka che fight pila ke ahok lo sita election democratic process election si doji apose nitum pune MP election hu dak vote ang pidun ri pu nitum ningje ne sita council election hu la council ka chit so era na de six schedule provision me tum hana pi la so long ke tum tribes upon se constitution ja kong nang pi posi la dak bang ke voting rights pen chenglo election ki thuranda tribes atum man sinang pi chot nang musin constitution ateng man siganing je lan chot apart from that MP election assembly election la ke voting rights ke dak sido posi la ke pidunun la penitum non charjulong kapre ka
even non tribals tuman tame APHLC and vote kipi yaning hang why because latum tame dak sinang ke dodun lapen itum long si latum ta constitutional long tunang dodun long tang tum pinak lo APHLC tum kemang ke meulo bon setam la karbiang longa ratum la angtur thek thelang mane la sonong cherab dun thek thelang kopi se puisa nang la national party tum ke no polo national party atum ilitum phan lang meo nang churo po hadi labang so nang ka churo long itum ahok tinun kok titi de non karbiang long autonomous council long itum phan nang hon op sonte itum phan fan nang pal ong op kadi fan nang pa ong uji de fan nang pa ong using paching thuro po madi sita non itum phan fan mang nang pa kom he de kalima autonomous council karbiang long autonomous council de mahasa autonomous council Boroland territorial council pula 6 schedule area ke thom di lang lang meo ingnara so son doi bot sita harlu bang ke afan mang pa kom he non itum council of fund ke state fund ben lang de kon lo 5% aduma wema 10% aduma wema assam whole budget pen itum lang ta 5% ma 10% ma du lan vet kuson lo itum jing anda sarada di mahasu ko an ingdang nam lo la APHLC puthat de mahasau nil tum claim bom lo la pen nil tum ke dam tang ha MP hut pen dan itum da ke claim atum du la si non kibang jia por hol itum immediately de mahasau tame ada ke set up ta full fledged LAC committee non da wat lang so son hala da ke set up da mansil tum sik bom lo la pen rat atum non nang ke hang lo wang wa pusin do han birta nang pi